Caminaba por el bosque hasta que un vaquero español dijo: «Ese sendero es peligroso». Sus palabras me detuvieron en seco. Como un latigazo en el aire húmedo de Santander. Mi corazón latía con fuerza. No por el miedo al camino, sino por la forma en que su voz ronca se enredó en mis pensamientos, revelando un secreto que ni yo mismo me había confesado aún. El bosque de la invernadera se extendía como un laberinto verde y traicionero, con raíces que serpenteaban por el suelo como venas de la tierra cantábrica. Yo, David, un madrileño de 28 años huyendo de una vida que me asfixiaba en la capital, un trabajo en una agencia de publicidad que me devoraba el alma. Noches solitarias en bares donde las miradas fugaces nunca se convertían en nada. Había llegado a Santander buscando refugio en el rumor del mar y el olvido de las hojas. Pero ese día, el tercer de mi estancia improvisada, el sendero que elegí me llevó más profundo de lo planeado. El sol filtraba rayos tímidos a través del dosel. Y el aire olía a pino y salitre. Un perfume que me recordaba las vacaciones de infancia con mi abuela en estas costas. Antes de que el mundo me enseñara a esconder quién era. Entonces lo vi, Francisco, montado en un caballo bayo, con el sombrero calado sobre unos ojos negros como la medianoche en el Cantábrico. Llevaba una camisa de franela arremangada, revelando antebrazos curtidos por el sol y el trabajo en las fincas de los alrededores. Era alto, de hombros anchos, con esa rudeza campesina que en Madrid llamarían salvaje. Pero que aquí, en Cantabria, era solo el pulso de la tierra. ¿Va solo?, preguntó, desmontando con una gracia felina que me dejó sin aliento. Su acento cántabro era grueso, como la niebla que subía del mar. Y olía a cuero y humo de fogata. Asentí, intentando no mirarlo demasiado. Sí. Solo explorando. ¿Peligroso por qué? Él sonrió de lado. Una sonrisa que no llegaba a sus ojos, cargados de una sombra que no supe leer entonces. Hay un barranco al final, resbaladizo con la lluvia. Y lobos. Aunque no como los de los cuentos. Los de verdad muerden hondo. Me tendió una cantimplora. Y cuando mis dedos rozaron los suyos, un chispazo me recorrió el brazo. Era como si el bosque entero contuviera la respiración. Caminamos juntos de vuelta, él guiando al caballo por las riendas. Hablamos poco al principio, del tiempo caprichoso de Santander, de cómo el mar se colaba en cada rincón, incluso en los bosques. Francisco era de un pueblo cercano, Liencres, donde pastoreaba vacas para una familia que no era la suya, hermanos de leche. ¿Los llamaba? Tenía 32 años. Viudo desde hacía 5. Según contó con voz neutra. Como si recitara el parte meteorológico. Su esposa, María, había muerto en un accidente de coche en la N634. Esa carretera traicionera que serpentea junto al mar. No entró en detalles. Y yo no pregunté. En cambio, le hablé de Madrid. De las luces que nunca duermen pero dejan el corazón en tinieblas. Al llegar al claro donde había dejado mi coche alquilado, un viejo Seat Ibiza que gemía en cada curva. El sol ya se ponía, tiñendo el cielo de un naranja furioso. Si quieres ver el verdadero Santander, ven mañana a la playa de Mataleñas al amanecer, dijo, montando de un salto.
Te muestro un sitio donde el mar canta. No sé por qué acepté. Tal vez porque en sus ojos vi un reflejo de mi propia soledad. ¿O por qué? Por primera vez en años. Sentí que alguien me veía de verdad. Aquella noche. En la pensión de la Albericia. No dormí. Me tumbé en la cama estrecha, escuchando el golpeteo de la lluvia contra las tejas. Y reviví el roce de sus dedos. ¿Qué demonios hacía? Yo. Que había enterrado mis deseos bajo capas de negación. Que había salido del armario solo en círculos cerrados de amigos. Que huía de familias que fingían no notar mi soltería perpetua. En Madrid. Las apps de citas eran un juego peligroso, un like aquí. Un mensaje efímero allá. Siempre con el miedo a que el mañana trajera juicios. Pero Francisco. Él era real. Tangible. Como la tierra bajo mis botas. Al amanecer. Conduje hasta Mataleñas. Donde las olas chocaban contra acantilados como amantes enfurecidos. Él estaba allí. De pie junto a una cabaña de pescadores abandonada. Con una manta sobre los hombros y una hoguera pequeña crepitando. Buenos días. ¿Madrileño? Saludó. Y su voz me envolvió como la manta que me tendió después. Compartimos café negro. Fuerte como el carácter cántabro. Y pan con queso de las vacas que él ordeñaba. Hablamos de todo y de nada, de las cuevas de Altamira. Que esconden pinturas prehistóricas como secretos ancestrales, de las fiestas de Santiago. Donde el vino tinto corre como sangre en las venas del pueblo, de cómo el mar en Santander no perdona errores. Pero enseña a nadar contracorriente. Fue entonces cuando lo sentí, esa corriente invisible entre nosotros. Nuestras rodillas se rozaron bajo la manta. Y ninguno se apartó. Sus ojos se clavaron en los míos. Y en ese silencio cargado. Su mano subió a mi mejilla. Áspera por la barba incipiente. Debbie. Murmuró. Como si mi nombre fuera una plegaria. Nuestros labios se encontraron en un beso salado por el viento marino. Urgente y tierno a la vez. El mundo se redujo a ese instante, el rugido de las olas. El calor de su cuerpo contra el mío. El sabor de él que era a humo y a mar. Pero el bosque guarda secretos. Y el mar los arrastra a la orilla. Esa semana en Santander se convirtió en un torbellino de encuentros robados. Por las mañanas. En la playa. Donde nos besábamos hasta que el sol nos quemaba la piel, por las tardes. En su cabaña en Liencres. Un tugurio de madera con vistas al acantilado. Donde sus manos exploraban mi cuerpo como un cartógrafo perdido. Francisco era un amante feroz y gentil, me contaba historias de su infancia. De cómo su padre, un minero endurecido por las entrañas de la tierra, le había enseñado a montar antes que a leer, de cómo María había sido su refugio en un pueblo donde las lenguas afiladas cortaban más que los cuchillos. Nunca la amé como a un hombre ama a una mujer. Confesó una noche. Con la cabeza en mi regazo. Pero la quise. Debbie. ¿Y ahora? Contigo. Es como si el corazón me despertara de un largo invierno. Yo le conté mis miedos, la madre devota que rezaba por mi conversión. El padre ausente que prefería el fútbol a las conversaciones, los amores fugaces en Madrid que terminaban en portazos y lágrimas. Aquí. En Cantabria. La gente es dura como la piedra caliza. Dijo él. Trazando círculos en mi pecho.
Pero bajo la corteza hay ríos que corren libres. Creí en eso. Creí en nosotros. Sin embargo, las grietas empezaron a aparecer como fisuras en el acantilado. Una tarde, mientras caminábamos por el sendero de la marisma, Francisco se tensó al ver un coche familiar aparcado cerca de su casa. «Es mi cuñado. Javier», murmuró, soltando mi mano como si quemara. Javier era un tipo fornido, con bigote espeso y ojos que escudriñaban todo. Viudo él también y tutor de la hermana menor de Francisco, Elena, una niña de 10 años con rizos salvajes. «No digas nada», suplicó Francisco. Y en su voz había un pánico que me heló la sangre. Javier nos vio salir del bosque. Y su saludo fue un gruñido: «¿Quién es el forastero?». Francisco mintió con fluidez: «Un amigo de Madrid. Aquí por trabajo». Pero los ojos de Javier se detuvieron en mí demasiado tiempo. Y en su mirada vi el juicio de generaciones, la homofobia rampante de los pueblos pequeños, donde ser gay es un pecado que se susurra en las tabernas después de unas copas de orujo. Esa noche, en la cama, Francisco se acurrucó contra mí, temblando. No lo entendería. Mi familia. Me desharían. Elena me necesita. Soy todo lo que tiene. Prometí silencio. Pero el secreto pesaba como una losa. Empecé a notar las ausencias, llamadas que contestaba en voz baja, salidas repentinas a arreglar vallas. Una vez lo seguí, un error impulsivo, nacido del celos irracionales, y lo vi abrazando a Javier en el porche. Un abrazo fraternal, pero que en mi mente retorcida se convirtió en traición. «¿Qué ocultas?», le pregunté esa noche, mi voz quebrada por la duda. Él negó con la cabeza, lágrimas en los ojos. «Nada. Amor. Solo la vida que arrastramos». El conflicto estalló en la fiesta de San Martín, en Liencres. El pueblo entero se reunía en la plaza, con fuegos artificiales que iluminaban la noche como estrellas caídas, y barriles de sidra que fluían generosos. Francisco me presentó como el amigo de la capital. Y bailamos en los corros, nuestras manos rozándose en la penumbra. Pero Javier estaba allí, bebiendo más de la cuenta, y sus miradas se volvieron dagas. «Cuidado con los madrileños, Paco», masculló en un momento, lo bastante alto para que yo oyera. «Traen vientos que tumban robles». Horas después, en el bosque oscuro camino de vuelta, Javier nos siguió. «Paco. Espera», gritó. Y cuando nos alcanzó, su puño voló hacia Francisco. «Eres una vergüenza», lo vi todo. «Con ese. Con él». La pelea fue brutal, puñetazos que resonaron como truenos. Sangre en la camisa de Francisco, no mucha. Solo un corte en el labio. Yo intenté separarlos, pero Javier me empujó contra un árbol. «Fuera de aquí, maricón. Esto es familia». Francisco lo derribó, jadeante, con los ojos en llamas. «Basta. Javier. Es mi vida». Pero el daño estaba hecho. Javier se levantó, escupiendo sangre y veneno: «Tu hermana se enterará».
El pueblo entero. Adiós a tu herencia. A tu honor. Se fue tambaleándose. Y nosotros nos quedamos allí. En la oscuridad. Abrazados como náufragos. Aquella noche marcó el principio del fin. Francisco se cerró como una ostra. Culpándome en silencio por haber venido. Por haber despertado lo que dormía. Debería haberte mandado de vuelta el primer día. Murmuró. Mientras yo vendaba su labio en la cabaña. Esto no es Madrid. Aquí. El amor como el nuestro se paga caro. Intenté convencerlo de huir conmigo. De empezar de cero en la capital. Pero él negó, Elena. No puedo abandonarla. ¿Y tú? Tú mereces más que un vaquero roto. Los días siguientes fueron un purgatorio. Nuestros encuentros se volvieron robados. Urgentes. Como si cada beso fuera el último. Pero el secreto se filtró como la lluvia en las grietas, rumores en la taberna. Miradas evasivas en el mercado. Una carta anónima llegó a mi pensión, vete. O te arrepentirás. Santander no olvida. Firmada con una cruz. Como un conjuro medieval. El clímax llegó en una tormenta feroz. Típica del otoño cántabro. El mar rugía como un dios enfurecido. Y el viento azotaba las persianas de la cabaña. Francisco me había citado allí. Prometiendo respuestas. Pero cuando llegué. Empapado hasta los huesos. Lo encontré no solo, Javier estaba allí. Con Elena acurrucada en sus brazos. Y un cura del pueblo. El padre Miguel. Con su alzacuellos impecable y ojos de inquisidor. Debbie. Dijo Francisco. Su voz un hilo roto. Lo saben todo. Javier. Me obligó a confesar. El cura habló primero. Con voz de trueno, hijo. Esto es un pecado mortal. Renuncia a esta abominación. O pierdes tu alma y tu familia. Elena lloraba. Confundida. Llamando a Francisco, tío Paco, con voz temblorosa. Javier. Triunfante. Me señaló, él es el demonio que te trajo esto. Vete. O llamo a la Guardia Civil. El corazón me estalló en el pecho. Miré a Francisco. Buscando en sus ojos la chispa que nos había unido. Pero solo vi resignación. Lo siento. Debbie. Susurró. Debo elegirlos a ellos. Es lo correcto. Para todos. Fue como si el rayo partiera mi mundo en dos. Grité. Maldije. Le supliqué que luchara. Pero él se arrodilló ante el cura. Murmurando oraciones que sonaban a traición. Javier me arrastró fuera. Bajo la lluvia torrencial. ¿Y en la puerta? Francisco no levantó la vista. Huí a mi coche. Las lágrimas mezclándose con la lluvia. El motor rugiendo como mi rabia. Conduje por la costa. Las curvas de la carretera un eco de mi vida destrozada. ¿Cómo podía amarme y traicionarme así? ¿Era yo el catalizador de su cobardía? ¿O él el espejo de mi propia debilidad? Los días que siguieron fueron un borrón de dolor y autodesprecio. Me quedé en Santander por inercia. Como un barco varado en la playa del Sardinero. Donde las gaviotas chillaban acusaciones al cielo. No comía.
No dormía, solo caminaba por los muelles, mirando cómo las olas devoraban los restos de sueños rotos. En mi mente, revivía cada momento, el primer beso en Mataleñas. Salado y prometedor, las noches en la cabaña, donde su cuerpo era mi mapa al paraíso, y ahora, esa imagen final. El arrodillado, rindiéndose al peso de un mundo que nos odiaba por amar. Llamé a un amigo en Madrid. Pablo. El único que sabía de mis inclinaciones sin juzgar. Vuelve. Debbie. Me dijo por teléfono. Su voz un bálsamo. Santander te ha masticado y escupido. Hay vida más allá de un vaquero cobarde. Pero colgué con rabia. Porque en el fondo lo entendía. Francisco no era cobarde, era prisionero. Prisionero de una familia que lo había moldeado como arcilla. De un pueblo donde el honor se mide en silencio y en crucifijos colgados en las puertas. Cantabria. Con su belleza áspera, los picos de Europa nevados en invierno. Las cuevas que guardan ecos de bisontes pintados hace miles de años. También albergaba sombras medievales, la iglesia que aún susurraba sobre desviados. Las madres que rezaban rosarios por hijos perdidos. Una mañana, incapaz de soportar más el encierro de la pensión, volví al bosque de la invernadera. El sendero peligroso que Francisco me había advertido ahora parecía un reclamo. Caminé hasta el barranco, donde el río Liencres rugía abajo, espumoso y traicionero. Me senté en una roca, fumando un cigarro tras otro, dejando que el humo se enredara con mis pensamientos. ¿Y si lo confrontaba una última vez? ¿Y si le decía que su elección no era amor, sino miedo disfrazado de deber? El destino, caprichoso como el viento cántabro, intervino. Al bajar, tropecé con una raíz, la misma que él había señalado semanas atrás, y caí, rodando unos metros hasta un saliente. El pánico me atenazó, el barranco se abría ante mí como una boca hambrienta. Grité. Pero el bosque solo respondió con el susurro de las hojas. Minutos que parecieron horas. Hasta que oí cascos, Francisco, galopando como una aparición del infierno. Debbie. Su voz era un alarido. Desmontó de un salto, arrastrándome del brazo con fuerza desesperada. Nos tumbamos en la hierba, jadeantes. Mi cabeza en su pecho. Estás loco, podrías haber muerto. Lágrimas rodaban por sus mejillas, mezclándose con el barro en su rostro. Por un momento, el tiempo se detuvo, sus brazos alrededor mío. El latido de su corazón como un tambor de guerra. ¿Por qué viniste? Pregunté. Mi voz ronca. Él se incorporó, mirándome con ojos atormentados. Elena me lo contó todo. Javier la amenazó para que callara. Pero la niña. Ella vio más de lo que creíamos. Me dijo que te quería. Que eras bueno con ella. Que le contabas cuentos de Madrid con rascacielos como castillos. Hizo una pausa, tragando saliva. Y yo. Dios. Debbie. No dejo de verte en cada ola. En cada sombra del bosque. Elegí mal. Elegí el miedo. Las palabras que siguieron fueron un torrente, confesó como Javier. En su ira, había planeado más que una confrontación.
Había contactado a primos lejanos en Bilbao. Hombres de la vieja guardia falangista que aún veían en el amor gay una afrenta al orden natural. Habían amenazado con desheredarlo. Con llevarse a Elena a un internado religioso en Burgos. El cura, cómplice en el secreto, le había prometido redención si se enmendaba. Pero en esa rendición, Francisco había perdido pedazos de sí mismo. Te traicioné porque creí que era lo noble. Pero la nobleza no duele así. Amor. La nobleza es luchar por lo que arde en el pecho. Lloramos juntos allí, en el borde del abismo. Y cuando el sol se filtró a través de las nubes, nos besamos con una urgencia renovada. Como si el barranco nos hubiera recordado lo frágil de todo. Regresamos a la cabaña a pie. El caballo siguiéndonos manso. Elena nos esperaba en el porche. Con un dibujo en la mano, dos figuras de palo cabalgando hacia un sol grande y amarillo. No llores. Tío Paco, dijo, abrazándolo. David se queda. ¿Verdad? Francisco miró mis ojos. Suplicante. Si me perdonas. Sí. Perdoné. No por debilidad, sino porque el amor verdadero no es un contrato inmaculado. Es un campo de batalla donde las cicatrices cuentan historias. Pero el perdón no borra las grietas. Javier regresó esa noche, ebrio y furioso, aporreando la puerta con un bastón. Abre. Traidor. El pueblo te escupirá. Francisco lo enfrentó en el umbral, con Elena escondida atrás de mí. Esto acaba aquí. Javier. Eres familia. Pero no mi carcelero. Si no lo aceptas. Veré. Elena se queda conmigo. La pelea verbal fue épica. Javier vomitó años de resentimiento y la muerte de María que lo había endurecido como el granito. El miedo a que el pecado de Francisco contaminara a la niña. Pero en el fondo, vi su propio dolor, un hombre solo, aferrándose a tradiciones como a un salvavidas agujereado. Piensa en ella, le suplicó Francisco. No en tus demonios. Javier se fue al alba, sin mirar atrás. Pero dejó una semilla de duda, ¿cuánto duraría la paz? Los meses siguientes fueron un renacer tentativ. Me quedé en Santander, alquilando una casita en Pedreña, cerca del golf que los veraneantes ingleses adoran, pero con vistas al mar que nos pertenecía solo a nosotros. Francisco vendió parte de las vacas para pagar un abogado que reclamara la tutela plena de Elena. Javier, avergonzado, firmó los papeles en silencio y se mudó a Torrelavega, donde abrió un taller de reparaciones. El pueblo murmuraba. Claro, en la cochería. En la panadería de Doña Carmen. Donde el bollo preñao sabe a chismes. Pero Cantabria es tierra de resistentes, el tiempo. Como las mareas. Arrastra lo viejo. Nuestra vida se tejió en rutinas íntimas, amaneceres en Mataleñas. Donde enseñaba a Elena a lanzar piedras al mar contando los rebotes, tardes en el bosque. Ahora seguro porque lo recorríamos de la mano. Desafiando senderos y sombras, noches en la cabaña. Donde el amor era lento. Exploratorio. Como desenterrar un tesoro enterrado. Francisco me enseñó a ordeñar vacas y con gentileza. Como todo lo que vale. Y yo le mostré películas de Almodóvar en un viejo proyector. Donde el deseo se grita sin pudor.
Elena floreció, una niña curiosa que preguntaba por qué los dos tíos dormían en la misma cama. Y nosotros le decíamos, con risas, que el amor no entiende de géneros, solo de corazones. Pero el pasado no se rinde fácil. Una carta del cura llegó en Navidad. Envuelta en papel de misa, Francisco. El Señor perdona. Pero exige penitencia. Ven solo. O la niña pagará. Era una amenaza velada. Un eco de inquisiciones olvidadas. Francisco la rompió. Pero vi el temblor en sus manos. ¿Y si no es suficiente? Me preguntó una noche, mientras el viento aullaba fuera. ¿Y si el pueblo nos ahoga despacio? El verdadero clímax no fue una tormenta, sino un incendio lento, el de las dudas internas. Yo, con mi bagaje madrileño, empecé a sentir claustrofobia. Las fiestas locales, con sus danzas tradicionales y miradas laterales, me recordaban que éramos intrusos en un tapiz antiguo. Francisco, por su parte, luchaba con la culpa: te arrastro a esta vida ruda. Debe. Mereces luces. No barro. Hablábamos hasta el amanecer, desnudos bajo las mantas, diseccionando miedos como anatomistas. El amor no es perfecto, le dije una vez, besando su cicatriz en el labio. Es imperfecto, como nosotros. Y por eso brilla. Elena fue nuestro ancla. En primavera, cuando las hortensias azules cubrieron los caminos, nos llevó a las cuevas de Soplao, donde estalactitas cuelgan como lágrimas petrificadas. Allí, en la penumbra iluminada por linternas, nos hizo prometer: nunca os separéis. Sois como los héroes de los cuentos, los que vencen al dragón. Reímos, pero sus palabras se clavaron hondo. Sin embargo, el dragón acechaba. Javier reapareció en verano, sobrio y cambiado, trayendo regalos para Elena y una disculpa ronca: me equivoqué. Pago. El dolor ciega. Cenamos juntos en la cabaña. Sidra y cocido montañés humeando en la mesa. Y por primera vez, hablamos abiertamente. Él confesó su propio secreto: un amor juvenil reprimido en los años del franquismo, enterrado bajo capas de machismo. No juzgues lo que no entiendes, dijo, levantando su vaso. Fue un brindis frágil, pero real. Aún así, las tensiones bullían. Una noche de agosto, durante las fiestas de la Virgen del Mar, un grupo de borrachos en la plaza gritó insultos mientras bailábamos. ¡Maricones!, escupieron. Y uno lanzó una botella que rozó mi hombro. Francisco se interpuso, su puño listo. Pero yo lo detuve. No caigas en su juego. Corrimos a la playa, donde el mar nos lavó la rabia. Pero el incidente dejó una marca: ¿cuánto más podíamos soportar antes de rompernos? El otoño trajo una calma engañosa, con hojas doradas cubriendo el bosque como un manto de oro falso. Elena empezó la escuela en Santander, en un colegio laico donde las maestras sonreían sin preguntas. Y Francisco y yo encontramos un ritmo: él con las vacas al alba, yo trabajando remoto para la agencia, diseñando campañas que ahora infundía con toques de libertad,
Anuncios de viajes a Cantabria con parejas diversas. Sutiles rebeliones contra el conformismo. Nuestros amigos crecieron, un par de jubilados de Pedreña que nos invitaban a partidas de mus. Ignorando los chismes, una lesbiana valiente. Carmen. Dueña de la librería en el centro. Que nos prestaba libros de Lorca y sus amores prohibidos. Pero el amor. Como el mar. Tiene mareas altas y bajas. La mía bajó en noviembre. Cuando una llamada de Madrid me ofreció un ascenso, jefe de creativo. Con oficina en Gran Vía y un sueldo que duplicaba el mío. Vuelve. Debbie. Insistió mi jefa. Una mujer de acero con corazón blando. Eres demasiado bueno para esconderte en un pueblo. Colgué. Mirando a Francisco ordeñando en el establo. Su silueta recortada contra el ocaso. ¿Era esto lo que quería? Una vida de barro y besos robados. O el brillo de la capital. ¿Donde el orgullo gay desfila por Chueca sin miedo? Se lo conté esa noche. Junto a la chimenea. Con Elena dormida arriba. Sus ojos se nublaron como el cielo antes de la tormenta. Ve. ¿Si es tu sueño? Dijo. Pero su voz era un cristal a punto de quebrar. Yo. No soy suficiente para retenerte. Discutimos por primera vez de verdad, yo acusándolo de conformismo. Él a mí de egoísmo. ¿Has visto lo que cuesta aquí ser nosotros? Gritó. Javier fue solo el principio, ¿quieres que Elena crezca huyendo? ¿Como yo huí de mi padre? Lágrimas calientes rodaron por mi rostro. Quiero una vida. Paco. No migajas. El silencio que siguió fue peor que los gritos. Durmió en el sofá. Y yo en la cama fría. Contando las grietas en el techo como pecados. Al día siguiente. Conduje a Santander solo. Compré un billete de tren para la semana siguiente. Era una decisión impulsiva. Nacida del pánico. Pero también de una verdad profunda, el amor no basta si ahoga los sueños. La noticia se filtró. Como todo en un pueblo pequeño. Carmen me encontró en su librería. Rodeado de tomos de poesía vasca. No huyas. Debbie. Me dijo. Sirviéndome un café solo. Cantabria no es una jaula, es un nido. Francisco te ama tanto que te dejaría volar. Pero ¿y si vuela contigo? Sus palabras me removieron. Recordándome las novelas de Baroja. Donde los hombres de la tierra luchan contra vientos contrarios. Regresé a la cabaña al atardecer. Con el corazón en la garganta. Francisco estaba en el porche. Tallando un palo para Elena en un caballo diminuto. Como el suyo. He comprado el billete. Anuncié. Y vi cómo su rostro se desmoronaba. Pero antes de que hablara. Saqué el segundo, para 3. Si quieres venir. Elena. Tú. Yo. Madrid no es el fin del mundo, es un comienzo. Él se levantó despacio. El cuchillo cayendo al suelo. ¿Y las vacas, la tierra? Sonreí. Lágrimas en los ojos. Vendemos. Alquilamos. Lo que sea. Pero juntos. Nos abrazamos bajo la lluvia fina. Ese beso sellando un pacto nuevo. Pero el clímax. El verdadero giro que nos rompería y recompondría.
Llegó 2 días después. Javier apareció sin aviso, con una carpeta bajo el brazo y ojos enrojecidos. Leí la carta del cura, dijo, sentándose a la mesa como un penitente. Y hablé con él. Me contó más de lo que debería. Resultó que el padre Miguel no era el santo que fingía, años atrás. Había sido expulsado de un seminario por conductas impropias, un eufemismo para un amor juvenil con un monaguillo. El cura usaba su hipocresía para controlar, extorsionando a otros con secretos ajenos para ocultar los suyos. Javier, en un arrebato de redención, había confrontado al cura, grabando la confesión en su viejo móvil. No por ti, Paco, gruñó, entregando el USB. Por Elena. Y por lo que perdí. Era su forma torpe de disculpa, de admitir que su odio era espejo del propio. Llamamos a la policía eclesiástica, un escándalo menor, pero que sacudió el pueblo como un terremoto. El cura fue reasignado a un convento en León. Y con él se fue parte del veneno. El alivio fue eufórico, pero efímero. En la euforia, Francisco y yo planeamos la mudanza, una casa en Malasaña, cerca de mercados orgánicos donde vendería queso cántabro artesanal, escuelas para Elena con clubes de arte, fines de semana volviendo a Santander, al bosque que nos vio nacer. Pero la noche antes del tren, el pasado mordió de nuevo. Elena despertó gritando de una pesadilla, soñaba con lobos devorando a su familia arcoiris. La consolamos juntos. Pero en sus ojos vi el costo, niños pagan los pecados de adultos. Aún así, subimos al tren en la estación de Santander, con maletas ligeras y corazones pesados. Javier nos despidió en el andén. Un abrazo incómodo pero sincero. Cuidaos, murmuró. Y perdonad. El convoy se alejó. El mar despidiéndose en la ventana. Y Elena durmió en mi regazo, soñando ahora con ciudades de luces. Madrid nos recibió con su caos bullicioso, el metro atestado, los neons de Gran Vía parpadeando promesas. Alquilamos un piso en un quinto sin ascensor, con balcón a un patio de luces donde los vecinos chismorreaban en andaluz. Francisco se adaptó despacio, el campo en sus venas extrañaba el galope, pero encontró consuelo en un huerto comunitario, plantando patatas como anclas al pasado. Elena prosperó en la escuela, haciendo amigos con acentos variopintos. Y yo ascendí, infundiendo mis campañas con historias de resiliencia, Cantabria en tu corazón, con imágenes de costas y parejas entrelazadas. Nuestro amor maduró en esa ciudad que todo lo devora, noches en bares de Chueca, donde bailábamos sin miedo, mañanas de café en la cama, planeando viajes de vuelta. Pero no fue fácil. Francisco tuvo recaídas, noches de insomnio, murmurando sobre traicionar la tierra. Yo, con deadlines que me robaban horas, sentía la culpa de haberlo arrancado de sus raíces. Discutíamos por tonterías el ruido de la calle versus el silencio del bosque. Pero siempre terminábamos en la cama, cuerpos entrelazados como raíces. El punto de inflexión llegó en Navidad. 2 años después. Regresamos a Santander por las fiestas, a una cabaña alquilada en Liencres. El bosque estaba nevado. Un manto blanco que cubría cicatrices.
Caminamos el sendero prohibido. Ahora marcado con señales turísticas que el progreso. ¿Irónico? Elena, con 11 años ya, corría adelante, riendo. Javier se unió a la cena de Nochebuena, cocido y vino. Anécdotas de antaño. ¿Habéis construido algo?, dijo, alzando su copa. Yo. Lo envidio. Allí, bajo las luces del árbol, Francisco se arrodilló no ante un cura, sino ante mí. Sacó un anillo sencillo, de plata con una turquesa del Cantábrico. David, serás mi compañero. ¿En esta vida loca y en la próxima? Lágrimas nublaron mi visión. Sí. Pago. ¿Siempre? Elena aplaudió. Y Javier, con voz ronca, bendijo el momento a su manera, que el mar os guarde. No fue un final de cuento, fue humano, con bordes ásperos. Regresamos a Madrid con promesas renovadas. Pero sabiendo que el sendero nunca acaba, hay tormentas, barrancos, traiciones que curan con tiempo. Hoy, 5 años después, vivo en una casa con jardín en las afueras, donde Francisco pastorea un rebaño pequeño y Elena estudia bellas artes. El bosque de Santander nos visita en sueños, recordándonos que el amor, como la tierra, resiste. Y en las noches quietas, cuando el viento trae ecos de olas, abrazo a Francisco y pienso, valió cada espina, cada lágrima. Porque en el final, el sendero prohibido nos llevó a casa. El epílogo de nuestra historia no es un lazo perfecto, sino un nudo marinero, fuerte, pero adaptable a las corrientes. Madrid se convirtió en nuestro hogar adoptivo. Un tapiz de contradicciones donde el bullicio de la Puerta del Sol choca con la quietud de nuestro jardín en Usera, plantado con hortensias traídas de Cantabria. Francisco, con su acento cántabro que aún hace girar cabezas en el mercado, ha abierto una quesería artesanal, El Cuadro de Paco, donde vende cabrales ahumado y quesucos que saben a mar y montaña. Los clientes tipsters con tatuajes, abuelas con delantales, vienen por el sabor. Pero se quedan por sus historias. Este queso se hace con leche de vacas que pastan libres, como el amor debe ser. Elena, ahora una adolescente de 16 con el fuego de su tío en los ojos, pinta murales en las paredes del barrio, parejas entrelazadas contra fondos de acantilados, inspirados en nuestras cartas de amor que ella robó para leer a escondidas. Sois mis musas, dice, riendo. Y nosotros fingimos escandalizarnos. Pero en secreto. Es nuestra mayor victoria. Ha visitado Santander cada verano, reconciliándose con raíces que Javier, desde Torrelavega, cuida con cartas y visitas esporádicas. Él, transformado por el tiempo y la soledad, se ha unido a un grupo de apoyo para viudos y susurrado, para hombres que aman en silencio. El dragón no era tan grande, me dijo una vez, en un abrazo torpe en la estación. Mi carrera floreció, campañas que celebran diversidad, como la de Cantabria Abierta, con spots de senderos donde manos se rozan sin vergüenza. Pero el éxito trae sombras. Una vez, en una gala en el Palacio de Congresos, un ejecutivo borracho me arrinconó,
¿Como un maricón como tú vende tradición? Francisco. Esperándome en casa. Me curó las heridas con besos y orujo, déjalos ladrar. Somos más fuertes que sus palabras. Los conflictos no cesan, evolucionan. Hace 3 años. Una recaída, Francisco soñaba con el bosque. Despertando sudado y distante. Te saqué de tu tierra. Sollocé. Y él me miró con esos ojos negros que aún me deshacen. No. Amor. Tú me diste alas. Pero a veces. El nido llama. Volvimos a Santander por un mes. Cabalgando el sendero ahora con Elena al lado. En un pony prestado. Allí. Bajo la lluvia ligera de mataleñas. Renovamos votos no con anillos. Sino con promesas grabadas en la arena, contra mareas y juicios. Juntos. La traición. Esa herida inicial. Se ha convertido en lección. Entendí que Francisco no me traicionó por cobardía. Sino por un amor tan vasto que abarcaba a Elena. Al pueblo. A sí mismo. Y él. A su vez. Vio en mi huida inicial no egoísmo. Sino el pánico de quien ha sido herido antes. Nuestras terapias con una psicóloga lesbiana en Lavapiés desenterraron capas, mi miedo al rechazo familiar. Su culpa por María. Un fantasma que nunca del todo exorcizamos. Hoy. Miro el mar desde nuestro balcón, un mar de tejados que evoca el Cantábrico. Y siento gratitud. El sendero prohibido nos dio todo, dolor que forjó acero. Amor que desafió abismos. Una familia tejida de hilos rotos. No es un final feliz de telenovela, es humano. Con risas en las cenas caóticas. Discusiones por el mando de la tele. Y noches donde su cuerpo contra el mío es ancla en la tormenta. Si el bosque susurra ahora. Es para recordarnos, camina con cuidado. Pero no temas el peligro. Porque en el corazón de lo prohibido. Late lo eterno.